ba rachime ba jeling bana rach kamandana le rode ka kwiko de Dr. Egmacha de jalun ke report dan chalat jete ka bonto ngwande charin jainyal right now kan bonato ka bonte kon te gwa mala medane cha tan koron kina dangro wirwal badak kane to kane tin kontin chiben yalan walle karwach ka do badan de so sudan dara mal dara je kaja yes malad kene lokaja cha janok ko ngai kon diala te kane to benefit ka choje chui kane tin kontin tira wi ka South Sudan te kane te gangarodian kane malat kane ye magwa wal majority rai wi ka South Sudan chushkan ka jen kwire kamandan le roda ka jari poda me bana mandana chalat bana jeling te kon ba ne ke embassy ni ti jena tamare wi ka South Sudan ke de ga ke embassy ni ken ka ta danen ci kuma ce je ka je tela kwar tel magwa melede rai wi ka South Sudan especially kuma self ke ma yadit kon self ke ma yadit te ka tan wante chalat la nas permission no ba mal baje tan ki ba mal banok yo ba ken tel mal bolat chagu je no tilade chika twoken so kuje money te ka sam embassy to be chicken la do ne be ken embassy ken be ken gaga chitka Canada embassy kala do ne be ken embassy de na tere wiki juba be ken close down so na me me dong ban writing ka jen report me do no kenyam ana chana me right kamada na chalat netin kon tin la international community ke report an jika ladman gui keneno de Dr. Machade jalun kaja ala French wajen chala French ala jika ki kwarke chika rwaj lad keno nene solution kari kon lad kurin re wika South Sudan kene enemy cha ngot cha ka go kan ngoda to ko ngote kon de cha tan ke 2018 peace agreement ngote cha tan ko ron kin dangre dol badde ko ngai kon diala ngote kon cha tan kan ngote to moy kan Dr. Egmachar moy kan luang midit ke moy kan power ngai kon diale tele wich mi yen order lora bang tel ngot me cha ngot cha ga ya pin ka brand ba ka oda ke ba ka break so ram mola ja tika international community kala do nene chinegi ka gwan no bara long gwinya yo bukume selbe ke ma yadit biga tike gar bu bikene no dong biga mal bikene lat ko la ja lat ken wonene when me take sovereign country when me la independence charge they dictate international community ko don de jogono werene ki werene na si international community chikan gwa de dane kam kan kuma South Sudan chikan kame gwege jeno de South Sudan dera gwa michi self kem yadit che principally dungo woji che chop michi ka gwa ngai kon diale South Sudan koron kin dangra wi de welkel che mal che jek ko che independent che jek cha ngaje no mo win mon keli uno South Sudan che la independent country so tel country mede je dictate ko jente ka ngu te ka luang te ka power but luang South Sudan che je kamo der ne ka der ka nak luang de no odi cha je de kep ko bom du no de je jogo no odi ne ku shushkan che te right now de ko ni chula odi runen to ngware wika South Sudan cha ga displaced the Kodan chitwo million of people to gorkan humanitarian assistant but telekuma mulwaka ni pai ne kondila civil servant panken chaga kam salary ken chikan yuken gejek tinu ngutwo la kuma miche teka corruption je teka tribalism mitrade la teka nepotism ki jin dor biejek unless chira mo chi gup ki chi mo ka dor so cha kwakten konti la kwak South Sudanese cha ko le gor ki cha ka lelet ka do badan gor ge jeno de ka lat ke je jen kwa self kem yadi kwa le jogo nodi enough is enough che wechi dak che yar already but right now a time ko bana ko stable ne ri konti la international community ba jugo nyon man je ga dan chilat
cha jogo no corruption che jaga mun dini jen cha jogo no ne rame tanyen mal kel ne Dr. Machar abi rare tije ne me call ke serious matter ko de sel ke miya de daraja mala address ke report an chalat cha kir cha jogo corruption dan lere wi ke Sudan mi agang karodin ke jenin wo shi to ko tel corruption meto but cha jogo ladin wo ne ji Sudan tele kariek goke but civil servant chike chut ka gwan bar no cha kam salary ken chicken yo chicken ge ke 13 month mo nyu de 1 year enough akarunte te jok ko apel right now 13 month to tell real mujekana ka self ke mi yadi digital corruption so metal corruption by the way civil servant la kan yokin kan ka je kon time metal corruption so Sudan ke de ka kor so right now no me le road cha kiri jogo no di loin Dr. Machar je French cha jogo no Dr. Machar birar reitijen we are mala gorjeno mala mo biya jelat no mo machalat self ke mi yadit Chinetin konti la ji United States ka Washington ba chiga right ka kwimi shikana me you can come self ke mi yadit nodi tell away madera ande lar no nene eti queen quarti tin ke queen quar ba jelat wal Ramadan tan ken mal kel jare tijen adwo be dien de mal de jeno ngejama mi your partner peace partner ameta yin mal kel chiga ka tijen tajin lade jeno te ka mal medeben mal der bene de ka dwo be me adwo dien de mal der be ngejama tel mi chal mal so mal be ko ci na ci ka roch ñen dob dan la be kamal man buto gene economic be jek ngay kon diale te ga jom chalat ene self ke mi yadit ka kui army embargo dob dan cha me cha ge je ko ci Sudan te de ko match ke ji ne ri chalga ti shai ni sikan ji United States jogo no Sudan ko sovereign country a ko match gor ko no de Sudanese de ko ro nak but this is not the right way ti kum United States ke chonko ba mej ba ka dilgak ko cha gor no mej ba mej ba ka kok ba ji ba ko lotiang especially shi kam payen linga tama I don't know whether shelling kor dan shi to ka Warab State kor midit kor mo chene jandang jogud baro che kan nakane dangol badak ti shiliu kam jane karodien ka Warab State ka toy nos karwade kor mu to ka changa bangwan ka pay badak ron kin dangro jandang ri bakel right now le dor jane ka self kem yadi dino bina we wonyam re queen kware what do you think adwo bedian be mal be ben ka jamo mi Sudan tere kor kwana pelo no na ka ke kuma kir mi yadit jang pan ken karodien na karodien ka me kon cha kam ke kir so report me chala de jojen wodi Dr. Machar badil bara reitigen mugor ke jeno Sudan be te kamal mugor ke jeno Sudan be were mala magwa chala do de kir mi yadit there Dr. Machar there je kamra jen demand an le road right now right quantum jen ana chalat kume mentrar French men Latvia United States we de ala ko ken we ne ka troika cha sel kem yadi cha pressure no doin Dr. Machar tel mo goro an mudit a chen ci kuin kwar ci ko lat bo ci election ci ko lat ci ko Georgia no ci lat result panken ba ka dispute bana ga ku result ko mu e Georgia no te ke bongre mi chore lat wa kuin kwar tel mal medeno malat rana no be mal beben e cha kuin kwar cha la tel mi chale mal wa te ke duk kuin kwar te ke duk ko te bare ala ka te ba ko population census kanalat no ba pegna ba kwen kanalat kan permanent constitution kana kontuk no ba buwej bataka duo mi boro da ger ke je gore constitution ke bon won mi bana jo nyo duo ba dupre to ba ka gor tele je self ke mi yadi ba lat ken dialati ko korom cha kuin kwar jajalat aw de mal der ko le benete men la rega di jene long right now right kon kuida unification of force kam boni dangro mo kana control ke bon dial kon rewi ke Sudan tel michal kemal cirke integration la yene men tameno tene te kwa integrate la ka SSPDF self ke mi yadi te kana ga motujur cirke gs fela yo tela do cirke tiai cirke we ko kume mo raike doctor mo raike I mean jene ko kum Dr. Machar ci we kum self ke mi yadi la de jeno e kwa integrate ne ka igen final call bana me tara ke liwe ka without Dr. Machar tel michal integration tel michal kemal mal bo ben ka kor mi Dr. Machar cha jalu jen kwa kir kwa le jogo no nene telati ken dial tel mal maten mal be ben lo ci nyuri ke Dr. Machar ci right ka dob dar na nyam go jen be mal be benona
biane de ko kende ji kairar ba ku convince ko dag ma cha tele gon ta taram je jugo no chante keter adung mi jan te ka position sab ke mi yadi din tame shi mal sheben ba look kir me yadi da so na me agenda an le roda ke agenda na gore nyu aga yekel dak ma char cha di mana wo ba ji release akan bondi ala kontila international community ban ngode kan self ke me yadi tan ko la jaka me mi cha chole international community many akan kuin kwar kan to ngode tel ga mi chikana go man chare jaka ke ne language ko belga ke shekte ga kwari mi chiro gwada dol natin ano la de jenodi shi akume south dan chi aja debel e ko ken nyen kan de konente tila jidwar mete ko mi lero da opposition side ano shi ko dembe bel wala ken de konen jake dina SPDF to nyin ke dina SPLA yo ta ken cha ga debel ken cha national government charge debel kuma dan mun tere ki juba how ka ken de konen jaka na kwa na lo destabilize ka village ke windi ala koken so ngode chagu jeno mo ken self kem yadi chen no no be dar ko char bejelun wa kon di jatin ana me jeri podano gode nyo kon kel nyo ga ne ko ken an biata kaman